Warsai kami hidipi along HSLC atau mapan KSA pen free coaching tang pupon. Pini ni pai kep arni ada perpai kreisi along pen ingkoi rai sinong Borjan constituency ke parlo hidipi along Karbilo Charlie asong mate KSA Lamding Road aro atum hidipi branch committee atum paterpi ponsi muning asingkan kep asat lang atum aphan free coaching class opening ceremony kang pupon labang so may along may charipon may pukas hidipi branch Thomas Bay lapen chunbang atur tok dipen si may alam thi thanpon lo labang so may mate free coaching class kang pupon mate chupha aluhi sarpo aman pen Surya Rongphar Health and Family and Art and Culture IC Difu Sonaram Singh Narvi DC Chairman Philip Teron Social Worker lapen KSA Central Committee Lamdung Road Laichan Ingleng Bidisar lapen may Thompson Longki Inti Dihin Rimbang Bokajan District Committee pen may Puraju Ingleng Chunbang Disoy Teron HDP High School along Headmaster Robert Singnar SMC Dun may Pu Sonaram Rongphar atum Chitong Dunsi Alir Alon Pidunlo Labangso free to along Rajya Rongphar pensi input tikanglo bang 30 so say student atum Chitong Dunlo Dilay pen Himaribe News Desk News 24/7 pen pre coaching labangso kang pupon labangso alam thea bang lapson lo je ladak hidipi area long ladak anikan bang stame logo charlie padang de la matriculation student tu result kimi dun de titi lapen kipap hidun hop titi lasu puthang niltum thenglong si niltum district committee pen chingwai si hidipi long stame isi pre coaching binangji chikleon thoma phan lasi niltum chingwai si alang tum phan kupalo labangso pon paklem pon lo lapen pini labangso ceremony long Karbeng long Thomas Council sar sorjorong par alang stamil labangso long nangkangpu long na chitong lo apel labangso along KSA Central Committee pen Thompson Rongpi alang listami nang chitong lo lapen KSA Advisor Thompson Rongpi no kali lachaning leng alang listami nang chitong lo lapen kaprek Central Committee pen alidars tum tabe nang chitong lo lapen da HDP branch ladak kem rapat alam tum stamin nang chitong lo lasi neltum pini ladak HDP long lai ke klemo joji gali neltum non surup thara long sami hadak da labangso pre coaching bipon thoji lapen arnam lang pi abrans long sami neltum labangso abang ke bipon thoji lasi long thoma dim neltum target pon thu kami ke chengsi bang pini ladak si HDP long si pangcheng lo masing laman kiro pinangji because langlitum apor kadure pen sikivang posini rajulong selang roman sia kiro pilo so thank you so much and pini coaching kang pu lagi nitum KSA Lamding Road pen slitum pulo nitum kang pu lagi 3 months aphan ba metric lele aku metric tok pu anma kivangji la tum aning hang an lo ko metric ke cheng an lo tum ke thanji ke apen nilibangge dak si thanun po nilimethang pen si thanun po angke aku teacher sondolang haising tisu bu alang science than po nili maths than po ang pen aku kapreka teacher sondolang aku atur tobi alang lita than po ang pen aku jipsing taru tama aku lathon pudak dak aku teacher do ulang teacher tum penang engage ladak lapen nindum kiro pinangji lagi KSA Central Committee lapen District Committee tumhan kiro pinangji because alang itu mani initiative pen lapen itu initiative pen jongsi lato I steps and pon pe plotang de piniar ni so coaching ang tang kata haji mene ati alang itu mana kiro pilo nilihin pen and dak student satum phan achimat ha ba imet hang khailong rivan chimat ha si nilitum laso free coaching bang ke cheng pon ikpo lalo nilitum kithik kela ke chiklojon thom pulo ta chiklojon thom pelo jongsi latum extra levang ta fine la penlum ke thanji la class 10 atum phan non candidate atum phan mama se ke tokjima latum yes la ke nilitum ke da ke
khai tum hasi claim khai long ri methanga society bang se claim pot se aning hang aling ni tum dak hidipi non ki claim bom ki claim adim lagi hidipi high school along same wangji polotang te kaprek school St Thomas do ba dila high school do ba ser dihun tum do pen mirjeng tum do pasti kaprek school jok lewang tambe we are like fully welcome mama ning hang tam an ge wang long lo ki chengji ke 230 pen soon after class se cheng pon ni tum okay thank you